Azul fell-awen, ass-agi di tedwilt-agi yerza-d ɣer-neɣ acennay i nḥemmel aṭas, wagi d Muḥemmed Ɛellawa. Azul fell-ak. Azul fell-am a weltma. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Amek i tettiliḍ? Amek iɛedda le voyage-inek? Sincèrement bien. C'est vrai, niqal ttxemmimeɣ, parce que ɛegguɣ, sincèrement, l'avion ttagadeɣ-t cwiya, comme tout le monde. Mais finalement, nḥuss ara, j'étais avec Omar et sa femme, on a bien rigolé, on n'a pas senti vraiment le voyage. Et d'ailleurs, on est très bien, on est bien accueillis, lḥemdullah. Je remercie tout le monde. Merḥba yes-wen ar ɣur-wen. Merḥba yes-wen. Atan Ɛellawa, nhegga-d un petit reportage ɣef tudert-ik. Kenwi, kunemti i ɣ-d-yettwalim, tessnem akk anwa d Ɛellawa, akken ad nẓer aḥric ɣef tudert-is, walit-d yid-neɣ ɣer reportage i wen-d-nhegga. Muḥemmed Ɛellawa, udem atrar n teqbaylit. Ilul ass n 25 ɣuct 1980 deg Lezzayer Tamaneɣt. Deg wasmi yella d aqrur, ixeddem timsirin n uẓawan, ṣṣenf n Andalus, deg uɣerbaz n Mawsiliya di Lezzayer Tamaneɣt. Deg useggas n 2000 i d-yessufeɣ aḍebsi-s amezwaru umi isemma Tamerɣa Uɣilas. Isyen ulac aḥbas, seg uḍebsi ɣer wayeḍ, A Baba Ccix, Nnan-d ala, d Lḥebb-iw amezwaru. Isem n Muḥemmed Ɛellawa yekcem deg umezruy n ccna aqbayli. S ṣṣut-is ḥlawen, Ɛellawa d win i d-yewwin amaynut i tezlit taqbaylit. Yekcem ulawen n yilmeẓyen acku yessuffuɣ-d d ayen yettḥulfun war aṭabu. Yecna tayri, iɣeblan n tmetti akked yidles amaziɣ. Ṣṣut n Muḥemmed Ɛellawa yebbeɛzeq ula di Fransa, anda yecna di tzeqqwin yettwassnen. Amedya, ass n yennayer n useggas n 2019 deg tedyant One Two Three Kabylie. D tajmilt i tezlit taqbaylit ɣef tutlayt d yidles, anda yecna ɣer tama n sin inaẓuren imeqqranen, Lewnis Ayt Mengellet akked Yidir, di tzeqqa l'Accor Hotel Arena di Paris, i yeččuren armi d ayen kan. Deg weɣmis Le Monde n Fransa, Muḥemmed Ɛellawa yenna-d d akken ilul di Lezzayer Tamaneɣt, yelmed taqbaylit s tezlatin n Lewnis Ayt Mengellet akked Yidir i yella icennu-tent. Yesmekta-d d akken baba-s zik iruḥ ɣer Fransa i wakken ad yexdem ɣef twacult-is. D gma-s ameqqran i s-islemden tizlit d yidles aqbayli. Tikkelt tamezwarut i d-iban Muḥemmed Ɛellawa deg yiwet n tesgilt n tiliẓri i yecban The Voice Kids. Deg useggas n 2017, Ɛellawa yessufeɣ-d tizlit Xaluṭa, i d-yugem s tizlit n Sliman Ɛazem, Amek ara nili Susṭa. Maca yerra-tt s lqaleb n Lezzayer Tamaneɣt. D tajmilt i yebɣa ad yerr i yiminigen, i yiɣriben akked lmeḥna i ttidiren yilmeẓyen ur nesɛi s wacu ad sɛeddin akud-nsen, ḥaca urar n lfutbol. I usmekti, aneɣmas, aneɣmas d umeswaḍ n tmaziɣt Yasin Zidan yura-d deg useggas n 2013 adlis ɣef Muḥemmed Ɛellawa, azwel-is Muḥemmed Ɛellawa, udem atrar n teqbaylit. D tamuɣli tasdiwanit ɣef tmedyazt n ucennay Muḥemmed Ɛellawa. Atan nuɣal-d, wissen ma yeɛǧeb-ak reportage-agi Ɛellawa? Yeɛǧeb-iyi, yeɛǧeb-iyi, surtout mi walaɣ la photo-inu quand j'avais, je crois, 11 ans, 10 ans. Akken 11 ans, le temps passe vite. Le temps passe très vite. Ouais. Pour moi, c'est iḍelli kan, atan ass-agi, voilà, ad nettimɣur. D ṣṣeḥ. Ini-aɣ-d amek, asmi tesɛiḍ 12 n sna kan, tessneḍ ad tecnuḍ, tessneḍ ad tɣenniḍ s ugiṭar, s uviolon, s ubanjo, s usanti, akked dderbuka. Amek arami? Parce que imir-nni, bon, kecmeɣ à l'âge de 10 ans. À l'âge de 10 ans, déjà, kecmeɣ Andalus. Bon, je dois rectifier juste quelque, parce que nekkini zedɣeɣ di Alger, qqaren-as Rwisu. Rwisu, il y a une grande école dinna, isem-is Lfen Waladab. Ffɣen-d aṭas daɣen inaẓuren syenna, yettwassnen aṭas. Umbeɛd, ɣriɣ dinna cwiya. Umbeɛd asmi d-tekker lgirra-nni n Lɛiraq et tout, nnan-ak ad neḥbes. Umbeɛd nekkini mi ḥebsen dinna, ruḥeɣ ɣer Lmuṣiliya. Lmuṣiliya-agi i yezgan deg winat, di la place Amir Abdelkader. C'est une grande école daɣen, dinna kemmleɣ. Umbeɛd dinna, c'était le, tmurt texreb en quelque sorte, imar-nni commencen akk les problèmes di tmurt. Après, umbeɛd ḥebsen akk, pratiquement. Nekkini, bon, c'est-à-dire, ur ɣriɣ ara aṭas, umbeɛd kemmleɣ weḥd-i. Après, umbeɛd, j'avais l'opportunité anda i kecmeɣ, ufiɣ Racid Ɛlic, ad t-yerḥem Rebbi, yekcem ɣer la chaîne 2. Il avait une émission enfantine, anda nemlal akk dinna, c'est des Algérois d Leqbayel, akk nettmeslay dinna s teqbaylit, nxeddem, nettɣenni, nxeddem, il y a beaucoup de choses i nxeddem dinna, neqqar isefra, c'était, ad t-yerḥem Rebbi, ẓriɣ, ur zmireɣ ad ttuɣ lxir-is, parce qu'il faisait ça gratuitement, il faisait ça bénévolement. Racid Ɛlic, c'est d lɛebd ur zmireɣ ad ttuɣ, acu am d-iniɣ? Sɣur-s i d-tugmeḍ tamusni. Aṭas n leḥwayeǧ. Cfiɣ la première fois asmi ruḥeɣ ad ɛeddiɣ di la télé, justement tagi, la photo-agi, justement, asmi ruḥeɣ ad ɛeddiɣ la télé, meskin iqqar-iyi-d: "Ɣur-k, ɣur-k, balak, balak ɣenni s teqbaylit." Qqareɣ-as: "Ur ttagad ara Dda Racid, ur ttagad ara Dda Racid." Mbeɛd wwḍeɣ ar dinna, tagi ad wen-tt-id-ḥkuɣ, puisque tusa-d, mi leḥqeɣ ar dinna ar studio, yusa-d l'animateur-nni, yenna-yi-d: "Acu ara k-d-iniɣ, acu ara tɣenniḍ?" Yenna-yi-d: "Ad ɣenniɣ s taɛrabt." Nniɣ-as: "Ih." Umbeɛd le moment mi d-yesteqsa, nekkini ugadeɣ. Nniɣ-as: "Lukan ad ɣenniɣ s taɛrabt, il va pas me donner une, il va pas me dire, va chanter une deuxième chanson." Ugadeɣ. Alors, du coup, mbeɛd netta mi yi-d-yenna: "Acu ara tɣenniḍ?" et tout, nniɣ-as: "Une chanson d'Ayt Mengellat, Arrac, arrac." Dɣa, bon, il pouvait rien faire imir-nni, parce que ugadeɣ ur ttɣenniɣ ara s teqbaylit. Parce que déjà, Dda Racid, ad t-yerḥem Rebbi, iweṣṣa-yi: "Ɣur-k, ɣur-k, ɣur-k." Nniɣ-as: "Ur ttagad ara." Nniɣ-as: "Nekkini la carrière-inu ad tili s teqbaylit, neɣ ma ulac ur xeddmeɣ ara." Ad t-yerḥem Rebbi, ɣas-as di ṛṛeḥma, ncallah, il a beaucoup donné pour yidles n tmaziɣt. Taqbaylit, akken taqbaylit deg idammen-ik i tella. Et il y a beaucoup de choses, c'est l'entourage, c'est baba, ad t-yerḥem Rebbi, d gma, yemma, toute la famille, tamurt, les vacances, aql-aɣ toujours dinna, bon, nekkni taddart-nneɣ qqaren-as Iɛeggacen, Aẓeffun, c'est à côté d'Aẓeffun, à côté d'Aɣrib, plus exactement. Et nettruḥu, on est une famille qui nettruḥu, yeɛni ulac, c'est-à-dire ma nfuk leqraya ass-agi, azekka-nni aql-aɣ dinna. Ur nettuɣal ara armi d le lendemain, asmi ad d-yeḥḍer lweqt bac ad nekcem ar lakul. C'est-à-dire, bon, après, même baba, ad t-yerḥem Rebbi, ur ɛaceɣ ara yid-s aṭas, mais deg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, il me parlait, imir-nni, je savais même pas qu'est-ce que ça veut dire, yeqqar-iyi-d: "Wa Muḥ, kečč d iziker neɣ d amaziɣ?" Alors, ttrépondiɣ-as akkenni, mbeɛd mi meqqreɣ cwiya, il s'intéressait beaucoup, malheureusement, mbeɛd, tsemma asmi uɣaleɣ ttwassneɣ et tout, ur yeḥḍir ara. Mais mennaɣ, yeɛni, lukan iwala cwiya akkagi, parce que imir-nni yella yettzuxxu yes-i aṭas, c'est quelqu'un qui iḥemmel mliḥ tamaziɣt, iḥemmel mliḥ taqbaylit, jamais sliɣ-as yehder s taɛrabt akk déjà, ur tt-yessin ara waqil akk. Alors, du coup, mennaɣ lukan, yemmut, nekkini j'avais 16 ans, akken kan i bdiɣ, ur yeḥḍir ara. Mennaɣ lukan i yeḥḍer, iwala akkagi, c'est sûrement ad yefreḥ. Il aimait beaucoup Lounis Ayt Mengellat, il aimait beaucoup Yidir, il aimait beaucoup les artistes kabyles imeqqranen-agi. Lukan iwala déjà ɣennaɣ yes-sen, déjà balak ad yefreḥ mliḥ. Ad s-iniɣ ad k-yerḥem Rebbi a baba. Ad k-yerḥem Rebbi. Akken neẓra, Ɛlawa, tecniḍ aṭas di tmura deg umaḍal. Amek i tettwaliḍ le public-inek dagi di Marikan n Ugafa, akked acu ad sen-tiniḍ i wid ad d-iruḥen ad k-ẓren? Ẓriɣ, entre Fransa lakk Lezzayer, je trouve pas beaucoup de différence. Puisque mqaraben, tella la nostalgie-nni, mqaraben, pratiquement c'est la même chose. L'ambiance i yellan di Lezzayer, i yellan di Fransa, c'est pratiquement la même chose. Même di Alger, même pour moi. Mais Montréal lakk Marikan, c'est pas pareil. C'est pas pareil. Dagi, c'est encore plus. Dagi, c'est encore plus. Alors, Marikan, n'en parlons pas. Marikan, j'ai fait une fois, je l'ai fait une fois à New York, à Manhattan. Icerrew uksum-iw. D'ailleurs, nutni, bon, ẓrin ara mi nekkini am d-ḥkuɣ, yeɛni, ayen i ḥusseɣ. Aḥulfu, parce que aḥulfu ur yeǧǧin ara ad ɣenniɣ. Dès que ad commencer une chanson, d nutni i yettɣennin, yeɛni, Ruḥeɣ din. Ça fait plaisir d'entendre akka. Mačči ṣafi, nekk ur umineɣ ara, nniɣ-as amek ttɛicin di Marikan, pour moi, ssnen tuɣac par cœur, et problème tellement msakit, celhan tamurt, ça se comprend, yeɛni, tout ça. Et j'ai aimé, franchement, parce que xaf ruḥen, ǧǧan tamurt, agemmaḍ akkin et tout, mais tajaddit, laṣel-nneɣ, l'identité, ur ttun ara. D'ailleurs, c'est pour ça, jusqu'à présent, aql-aɣ nhedder s teqbaylit, c'est parce que kul yiwen yettḥarab ɣef teqbaylit-is. D annect-n, d ayen yessefraḥen. D ayen yessefraḥen. Acu ad sen-tiniḍ? Zwareɣ dagi di Montréal, bien sûr, le 30 septembre-agi. Mi fukeɣ directement, ad nruḥ i Philadelphia. Ncallah, ad sen-iniɣ ad iliɣ dinna. On a tout préparé, on a tout ce qu'il faut en ce qui concerne, parce que des fois, parce que c'est difficile pour rentrer en Amérique et tout, mais on a fait, c'est-à-dire, la première fois, asmi ruḥeɣ avec un permis de travail, parce que l'Amérique, il faut savoir, pour chanter en Amérique, c'est pas comme les autres pays, il faut avoir un permis de travail. Sinon, ils vont te faire des bâtons dans les roues, il se peut que tu me... Du coup, on a fait les choses dans les règles de l'art. On a un permis de travail, on a tout ce qu'il faut. C'est-à-dire, Inch'Allah, s Rebbi, Inch'Allah, le 1er, on sera dinna, le 2, on va chanter di Philadelphia, Inch'Allah. Ad sen-iniɣ merḥba yes-wen, et soyez les bienvenus. Et Inch'Allah, ad nesɛeddi une très, très belle soirée, Inch'Allah. Merḥba yes-wen, kunwi akked l'équipe-nwen. Allah yesselmek. Wissen a Ɛellawa, tettheggiḍ-aneɣ-d ajdid? Ajdid? Ajdid, wellah, ma niqal bɣiɣ ad xedmeɣ ajdid, acu aṭas n tedyanin i iɛeddan ussan-agi ɣef Lezzayer, comme les incendies, le corona, on a perdu beaucoup de gens. Wellah ma yefka-yi wul-iw ad ɣenniɣ akk. Yeɛni, ad m-d-iniɣ la vérité, jebdeɣ akk iman-iw, ur d-yefki ara wul-iw ad ɣenniɣ. Akken i s-nniɣ, ncallah ad d-yuɣal sser tamurt, ncallah ad d-yuɣal sser ar ddunit. Ncallah. Ur tezmireḍ ara ad teɣniḍ ma twalaḍ lɛebd yeḥzen wul-is, yeḥzen wudem-is. Tura sya d asawen, ncallah, kfan akk lehmum, tekfa lkuruna, ncallah, dayen. Les incendies, atan, ad yerḥem Rebbi wid yemmuten. Ssarameɣ daɣen wid yellan di lḥebs ad ffɣen akk le plus rapidement possible, ilaq ara ten-nettu, parce que d aytmaten-nneɣ, ttnaɣen ɣef yidles n tmaziɣt, ttnaɣen ɣef teqbaylit-nneɣ, il faut pas les oublier, ncallah, am ass-a ad ffɣen. Et tout ça, après, on peut chanter, on peut, yezha wul-nneɣ. D mi d-neqqar ad d-yuɣal sser tamurt, ncallah, u ad d-yuɣal ar ddunit akk. Après, yeshel, mais on va faire, ncallah, ajdid. D ṣṣeḥ, mačči d ayen isehlen. Et il faut être, moralement, il faut être bien. Acku twalaḍ lɛibad ttmettaten, lɛibad keččmen ar lḥebs, lɛibad kul yiwen acu, ẓriɣ, pour moi, ça me gêne. Ça, j'ai pas le moral, quoi. D ṣṣeḥ, d awal. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akken ad ken-id-smektiɣ d akken tameɣra-agi i d-ihegga ME2S Event ad tili ass n lǧemɛa, le 30 septembre, di l'Olympia de Montréal, avec une autre fête le 2 octobre di Philadelphia. Ɛellawa, awal-inek, awal-inek aneggaru i le public-inek dagi di Montréal et Philadelphia aussi. Awal-agi aneggaru yewɛer, bṣaḥ abrid-agi ur yewɛir ara parce que, ayɣer? Parce que bɣiɣ ad sen-iniɣ i le public n Montréal, parce que à chaque fois d-aseɣ ɣer dagi, c'est blindé. Alors, déjà uqbel, ça fait bien longtemps segmi teččur tazeqqa-agi, ben, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa parce que franchement, ça me touche beaucoup, hein, ça me touche beaucoup. Daɣen, ur tettuɣ ara Momo Tigejda, malgré elle m'a pas bien reçu, yeǧǧa-yi. Ah, ɣ-d-isellem Muḥ. Ad s-iniɣ i Momo Tigejda, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, netta, mon manager, Ɛumar, Rabeḥ surtout, Rabeḥ-nneɣ, ẓriɣ amek i s-qqaren. Enfin, yeɛni, Leqbayel n dagi yakk, c'est du miel, akken i qqaren. Ttqadaren-iyi, ttqadareɣ-ten, ḥemmlen-iyi, ḥemmleɣ-ten. Ad sen-iniɣ ad ken-iɛuzz Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci ɣef Acku ara d-tasem akka aṭas, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tesferḥem-iyi, ad ken-yessefreḥ Rebbi. J'espère, inchallah, di Marikan, ça va être la même chose, parce que la dernière fois, enfin, j'ai chanté une seule fois en Amérique, c'était merveilleux, et j'espère, inchallah, abrid-agi ad tili encore mieux. Et voilà, tout est prêt. De toute façon, ad d-nas au grand complet avec mes musiciens. Ils sont venus de France. On est complet akken i qqaren. On va faire de la belle musique, de belles arrangements. Et yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, et je vous fais de gros bisous. Merci. Tanemmirt-ik a Ɛellawa, afud igerrzen, merḥba yes-wen, keččini akked l'équipe-inek. Ad kem-iɛuzz Rebbi a weltma Anissa. Merci, c'est gentil. Merci. Tanemmirt-nwen, qqimet di talwit. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat.